Ҫул-йӗр правилине пӗлмелле, тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма хӑнӑхмалла. Руле пӗр тикӗссӗн тытса пымалла. Ҫаксене пурнӑҫлакансем – шкул ачисем. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем ҫамрӑк инспекторсен хӑрушсӑрлӑх кустӑрми конкурс-слетра кӑтартса пачӗҫ. Кӑҫал республикӑра вӑл 32-мӗш хут иртрӗ. Икӗ хӗрача, икӗ арҫын ача, 10-12 ҫулти ачасем. Чӑрмавсене парӑнтаракансем шӑпах вӗсем. Слета Чӑваш Енри тӗрлӗ ял-хулари 27 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте хӑйсен тӑрӑхӗсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Чӑваш Республикинче 32-мӗш хут ҫакӑн пек слет, конкурс иртет. Куратпӑр ӗнтӗ, ҫак 32 ҫул хушшинче ҫак юхӑмра ҫитӗннӗ ҫынсем самаях нумай. Мӗншӗн тесен халь ҫак самантра ҫак юхӑм вӑл 300 отряд 3 000 ҫурӑ ытла ачана пӗрлештерсе тӑракан юхӑм. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ пысӑк вӑй тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пурте пӗрле ҫул ҫинче питӗ яваплӑ хӑй кашни хӑйне тытмалли вот тӗслӗхе кӑтартса паракан ҫынсем. Паллах, вӗсем хӑйсем ҫак правилӑсене лайӑх пӗлни, ыттисене пулӑшма хатӗрри, вӑл, вӑл паллах, питӗ паллӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем ҫак пӗлӳсене ыттисене те питӗ анлӑн ҫитерсе пама пулӑшса пыраҫ пире. Ҫул ҫӳревӗн 189 ҫамрӑк инспекторӗ. Вӗсен хӑйсен маттур пулнине пилӗк станцире кӑтартмалла. Ҫул-йӗр паллисемпе туслӑ пулмалла, медицина пулӑшӑвӗ пама пӗлмелле, велосипедпа кукӑр-макӑр пӗр чӑрмавсӑр ҫӳремелле, автогородокра маҫтӑр иккенне кӑтартмалла тата, паллах, пултарулӑх конкурсӗнче палӑрмалла. Хӑрушсӑрлӑх кустӑрми тупӑшура Шупашкарти 53-мӗш шкул ачисем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен велосипеда тивӗҫрӗҫ. Вӑрнар муниципаллӑ округри Аҫӑмҫырми шкулӗн ачисем иккӗмӗшсем. Пире велосипедпа ярӑнма вӗрентетчӗ Владимир Георгиевич. Вӑл пире кашни кун ярӑнтаратчӗ. Велосипедпа ярӑннӑ чухне правилӑсене нумай пӗлмелле, лайӑх ярӑнмалла. Эп велосипедпа пилӗк ҫултах ярӑнатӑп. Эп юратап. Мана килӗшет велосипед, вӑл лайӑх транспорт. Шупашкар тӑрӑхӗнчи ачасем вара пьедесталӑн виҫҫӗмӗш картлашки ҫине тӑчӗҫ. Ӑмӑртӑва Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ҫак пысӑк слета ирттеретпӗр ӗнтӗ. 50 ҫул. Ҫак питӗ лайӑх кӑмӑллӑ пионерский лагерьте «Белые камни». Эпир ҫак «Белые камни» кашни ҫул пуҫтарӑнатпӑр. Анчах паянхи вӑхӑта илсессӗн пирӗн ҫул ҫинче инкексем питӗ нумай. Ҫак инкексем ан пулччӑр тесе ҫак ачасен командисене пуҫтарнӑ. Кашни районта хӑйӗн победителӗсене кунта илсе килнӗ. Ҫак программӑсене йӗркелесе пирӗн правительство яланах пулӑшать. Конкурс хыҫра. Апла пулин те ҫак лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫӗнтерӳ командӑн халӗ ҫине тӑрсах Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме хатӗрленмелле.